Empindahinduka y'obwire neyongyera kuteganisa abahingi n'abariisa omu ihanga. Omuri ekyo, gavumenti egyerizeho yayamba abahingi hamwe n'abariisa bamwe erikubaheereza sisitemu y'amaizi ey'okufuuhirira ebihingwa byabo. Kandi na bamwe abahingi hamwe n'abariisa abarikwebaasa bagyerizeho baatandika kufuuhirira ebihingwa byabo amaizi. Omuri abo harimu Benon Muhwezi owa Belex Farm orikushangwa omuri Masheruka Sheema kandi ogu naashukyera amaizi orutookye kwenda ngu agume aine emishaaruro mirungi omu bwire bw'ekyanda. Aha TV West Nehinda ninkutangirira aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa. Turi omuri Masheruka Town Council kandi twatayayira Benon Muhwezi turi ahari Belex Farm. Hati ku okuhika aha nk'ezi eshaaha N'eshaaha z'akaabazyo akashana nikaaka kwonka aha ahu ndi nooreeba nyineho sipurinkora nikimanyisa ngu faamu egi ekintu kya irrigation ekitairemu amaani. Haza ogu n'omuringo gumwe ogu turikuba nitugambira faamazi buzima ngu waaba nooyenda kukora farming okagiihamu oine kureeba ngu ekizibu ky'amaizi waakirwanisa. Waaba oine amaizi buri kimwe nikibaasika. Mbwenu omu puroguraamu yaitu eriizooba nituza kuba nitureeba aha kuhinga orutookye nikwo kubaasa kushukyeramu amaizi omu bwire obw'ekyanda kureeba ngu waamaraho. Omuheereza ndi Ivan Tusiime. Ka nganiire na Benon tureebe oku arikukikora. Naiwe ku waakuba oine orutookye, buzima puroguraamu niyo egi, yegyera hanuya. Nibanyeta Muhwezi Benoni kandi ahu turi nibaheta Masheruka Central omu Kanyeganyegye ward kandi omu town council ya Masheruka. Aha n'aha faamu yangye ei barikweta Berix Farm ei nkuteekateeka ngu eky'amaani eki nkukoreraho n'eky'orutookye nari shi okuhinga orutookye n'obu hariho ebindi nk'okuriisa ente kwonka ekikuru n'okuhinga orutookye kandi ninteekateeka ngu turiyo nitubitwara omu maisho kandi tituri kubi. Ahabw'enki omuri byona waakunzire kuhinga munonga orutookye? Eky'okubanza kya byona eki naabanze eki naakundiire orutookye, orutookye n'ekintu eky'okuhinga kandi eki twazairwe turikumanya. Kandi naayongyerera aha bukugu bw'abazaire bangye oku naabaire nimpinga orutookye, nkataho n'obu naihireho omunaadizi, nkateekateeka ngu nikyo kintu kirungi kandi na munonga orutookye nkateekateeka ngu nirwo ruri marketable. Ebitookye nibyo biri marketable kandi eki nkuteekateeka ngu akatare kabyo tikakubaasa kuhwaho. So nikyo naakunda orutookye. Ekyakabiri n'okugira ngu obundi naaba nyetoreire n'akatare akari aha rubaju nabo twaba baingi kandi nk'oku nk'oku mwareeba n'ensi y'orutookye so tihariho eki naabaire nimbaasa kuteeka obundi kitari rutookye. So orutookye nirwo rwakubaire rwabaire nirukorayo kandi n'ensi y'orutookye y'entookye egi. Benon, ekirikukora orutookye rwawe orw'omutaano aha ntookye ezindi niki? Egi Berex Farm itwe nituhikiriza omu manure z'ebika bibiri. Ey'okubanza n'ey'ebishushu by'omwani. Eya kabiri ni n'amasha. Kwonka abantu nibahikahika ahareeba aha rutookye, areeba orutookye rwa Berex Farm agira ati ka naatamu ebishushu by'omwani naanye kandi ka nze kugira ki nze kutamu ebishushu by'omwani. Ayebwa kumanya ngu nooteekwa kugira obukugu bw'okubiteekamu. Tikugira ngu buri omwe yaatamu ebishushu by'omwani nibiteekwa kugira ki kuba orutookye rurungi. So nooteekwa kumanya oku barikubiteekamu the same way na n'amasha. Na n'amasha nooteekwa kumanya oku barikugateekamu. Reero waagateekamu nk'oku kwenyini nk'oku bakushomiise nari nk'oku kirikwetaagisa nooba noogira ebitookye birungi. N'omuri ekyo ekintu ky'amasha. Amasha nitugyenda tugura amasha agu turikwiha okwo omu faamu z'abandi oshanga agamwe gagaitsiremu n'eitaka. Ago waagareeta tigakukora rutookye nku orikwenda. So nikyo orikureebera aha nkaba forced kutunga ente za zero grazing kugira ngu ngire manure egire ki? Ebaasa ey'amasha kandi eri quality y'okunyamba orutookye. Endiijo ey'ebishushu by'omwani. Ebishushu by'omwani ni birungi munonga kwonka biri dangerous waaba otakumanya kubikozesa. Eky'okubanza kya byona, ebishushu by'omwani sayansi yaabyo n'enjura nari shi n'amaizi. Nikyo orikureeba ndiyo ninkora irrigation kwenda ngu ebishushu byangye naaguma naabireeta nabiteeka bigire amaizi. Ahabw'okuba ebishushu by'omwani waabita omu itaka bitazunzire, orutookye rwo nooruha ameezi ashatu ngu agira ki? Ameezi ashatu kuba rwakuukire. So ebishushu by'omwani noobanza waabita aha mutwe, byajunda, byateerwa enjura, obuheeza obwenda kubitabirira omu itaka, obwo ebishushu nibyo birikugira ki? Bikukora. Kwonka nooba nooraba nk'aha rutookye rw'omuntu, oshanga oriya ariyo naashuka ebishushu by'omwani, abantu bari enyima bakutabira. Orwo orutookye nikiba kitakwenda kukora postmortem, nooba noomanya ngu orwo rwafa, so nikyo kizibu ekiriyo nikigira ki? Obumwe nikiita abantu, nikiremesa abantu kuhinga. Na munoomwe orutookye twaba nitukozesa ebishushu. Benon nayongyera ahabura abahingi b'orutookye kureeba ngu baaza kubyara emitumba bareebe ngu baabyaza manure ndungi kandi bacooke n'embibo. Emitumba yo obwo egyo enyegyesa etwireho okutimba ekiina kya fuuta ibiri ahari ibiri okatamu manure hati nyowe nintimba ekiina kya fuuta ahari ibiri ndoota ebaafu y'amasha Ndoota ebafu y'ebishushi by'omwani mbiteekamu. Mbiheza kubitabura n'eitaka, mbirinda bibanza bigira ki bijunda. Ndeeta omutumba nguteekamu, nimba nikiba nikimanyisa ngu aha muheru y'ameezi nka mukaaga, omutumba nimba ninyesipekitinga kwana. Naaba nkozire ebyo beitu obwe naaba nfunire n'enjura. Omutumba waaba nooyenda kugira ekitookye kirungi, n'okureeba ngu waagwitira. Waagwitira waagwihaho enkonya. Hati nk'oku mwareeba orutookye rwaitu, noosigaho enkonya emwe y'okukwata omutumba ogaruke osigeho n'omwana gumwe. So Emitumba neeba eri gye waashanga eriho emitumba eshatu kandi yeeriire gye neeba eriho emitumba ena. Kwonka waashanga hariho emitumba erengire ahari ena, etaano, mukaaga nooba n'okufuna ebitookye bitari sayizi ei orikwenda. Eky'okusharira maybe okwe ni nk'okwa buriijo shana kugira ngu obumwe nituba nitwegyendesereza okurwaza emitumba, noosharira akareera kaagira ki, akaayoma nari akasheeshe akaayoma. Obwo nituba nitwehara oburwaire. Ekyanga kya Masheruka, Benon naagira ngu Kajunde neebateganisa munonga. Naahabura abahingi kuguma nibafayo munonga aha kukozesa Jik. Bacteria wilt nangwa neetutahirira twosire tugiine, egyo n'okureeba ngu ebintu byona ebi turikukozesa twabidinsifekitinga. Twaguma nitukozesa omutumba ogwarwara twagutematema, twagu nitugutematema tugusangira ahantu, twabaasika nangwa itwe nitushukaho na ka jiiki, tugushukira ka jiiki, na haaba hariho obukooko, omubazi gw'okwita obukooko nka rocket, tugushukaho kugira ngu butagira obukooko obwateekamaho. Nikyo eki turikukira kukozesa. Already obu mwija nimurambura nangwa nimwija mwareeba entookye, abamwe tibaziine entookye. Ekyo nikimanyisa ngu obumwe abanga nibabura kukozesa obuhabuzi nanga obu obukugu obu babahaire. Kwonka kyo waaba otabikozeise, entookye nooshanga nk'ezi mwareeba nooshanga zitariho, orutookye waaba nka kajunda yaatwaire orutookye, waaba otafiireyo, omwaka gumwe neerumaraho. So amuheru nooshanga otaine ki kandi itwe n'entaasya yaitu. Hati nyowe nka ahari Berks Farm niyo niyo ntaasya y'amaani, so nituteekwa kufa orutookye kugira ngu rwagira ki rwagumaho. So ahabw'okuba oburwaire nituteekwa kureeba ngu twabushitamira, naashutama n'abakozi bangye twaburwanisa mpaka tubumazireho. Entaasya y'orutookye rwawe eyemereire eta? Orutookye oru nirwingana ekazi 14 roughly omu meezi omu kwezi ninyihamu miriyoni itaano. Miriyoni itaano n'eti. Ahabw'okuba nintema buri hahwaho esande ibiri nibyo biri 14, ntema ebitookye 1800, 200 nanga kurugiirira. Mbwenu ku orikuba rutairwe nk'omushana munonga oshanga ebitookye byatandika byaza omuri 1800 kwonka bwaba buri obwire bw'enjura nka namwo kutandika n'okwa kashatu kutandika n'okwa kashatu oku oku turugiremu hati ebitookye nibyeyongyera mpaka omu kwa mwenda oshanga turi omu bitookye buri kutema twine 300 so nikimanyisa ngu nituba nitutema rukaaga. Ekitookye orikukiguza shiringi zingahi? Ebi mpendukire kuguza omu kwezi oku turikuza kuza omu Easter nkabiguza 20,000 n'ekicweka. So nitutema buri interval ya 2 weeks oshanga notema 180 so roughly mbwenu nokora average y'ebitookye 300. Kwonka ogaruka ogaruramu, hati orwawe nogaruramu kikwingana ki? Hati nk'orutookye oku warureeba omu kwamwenda nkatamu ebishushu bya 25,000,000 kandi tinyingi tinyingi nk'oku orikukireeba kwonka of course orutookye ni business itwe ni business waaba otatairemu tokwihaho. Kandi 25,000,000 naaba nzitairemu omu meezi ataano ningira ki? Ninziihamu. Reero agandi ameezi gaba ki? Gaba amagoba. So ahabw'enki nimbura kuziteekamu? Naho nimba nduriiriire. Omara oteekamu n'ez'abakozi ezi barikutwara omu Of course abakozi yeah. Kwonka ebimwe tukaguma nitukyendeeza hati abakozi nitugira ki? Enyimaho tukaba tushanga omwata guri mwingi oshanga oine abakozi baingi kwonka hati tukaguma omwata nitugura kukira hati nikyo orikureebera nambwenu titwine mwata. Abakozi so nimba nyine bakye ahabw'okuba tinkurenza abakozi munaana. Ori naanye ninkusiima kandi ogume notwegaitaho aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa. Nyine Benon Muhwezi turi omuri Masheruka wareeba oku akutwaza na irrigation system. Emitumba ye terikubaasa kuteganisibwa kyanda n'obu haakubaho ki. Mbwenu ako na kamwe aku twayega kunu omuri Masheruka kureeba ngu waaba oine amaizi buri kimwe nikigyenda kurungi na munonga waaba oine farming erikwetaaga amaizi. Orutookye, emisiri yoona ei orikuba oine Irrigation system nigwo muhanda. Ka tuhumureho nitugaruka turikumweyongyeza otakarugaho puroguraamu n'obuhingi n'oburiisa. Amaizi agu arikufuhiriza ebihingwa bye naagatambuza agata omu tanka ahu arikukonekitinga za payipu ezirikugatambuza omu rutookye. Obwo arikukoresa omuringo gwa sipurinkora. Of course omushana gukagurwa kandi ku nashangire ngu ebishu sayansi yabyo n'amaizi, nagira ngu ninteekwa kugira irrigation kwenda ngu ebishu byangye bigire ki, bikore oku nkwenda. Ahabw'okuba nobaasa kubitamu ori ku expectinga enjura haija omushana, nikimanyisa ngu ebishu ebyo byawe byafa. So nikyo eki nagira ngu reka ntekeho irrigation kugira ngu ku ndatemu ebishu byangye, mbishukyere amaizi bikore eki ndikwenda. Na n'ekindi ahabw'okuba n'omushana gwaba guriho naaba ndibona nka ntaine ebishu ninshukyera ahabw'okuba amaizi already ngaine gakumara. Irrigation system yaawe neekora eta egi? Irrigation system nyine nyine nanka pump eri omu maizi nibagyeta submersive kwonka n'ey'amashanyarazi so neepampinga amaizi egareeta omu tanka ekigasya omu tanka hati aha gaija baahi by gravity gaija omu rutookye by gravity so buri Nkagyenda nintamu za hydrants z'okutsibaho nkagira ki nkashukyera. Nari shi nanyenda ngu nkore ndakutsya kushukyera nintsibaho pampu nta sprinkora. Kwonka obu nakuba ntaine ntaine nanka pampu nintsibaho nanka orupiira nkozesa gaani nshukyera orutookye rwangye. Benon haine oku ogyerizeho kworeka abantu abakwetoreire kwenda ngu nabo bakwegyereho? Already nikyo eki naanagambire ku okuba ori wenka otakozire ebitookye ebirungi n'abandi bakagira n'obu waaba ori wenka tokaagira akatare. So nooteekwa kureeba ngu bariraanwa baawe boona baagira ki? Ebitookye ebirungi reero aho ogwo omwanya mwagira akatare. Kandi abantu boona baguma nibagira ki? Nibamanya ngu ku orikuza amasheruka Noiha ebitookye ebi orikuba noyenda. So bataahi bangye nambwenu nka mururana wangye akaba aine manager akaba atakakwata akamara nakwombera. Nkamweta namugambira nti omuntu nabaasa kukyebera ebizaamu ebi atarashomire? So kuruga obwe ku namugambiire manager we atuura nayombera kandi ninteekateeka orutookye rubaire standard ahabw'okuba nawe eki akukora abakozi nikyo bakugira ki? Nikyo bakukora. Mbwenu okwekwatiramu niiwe nikyo twashanga oyekwatiiremu. Aha, nyowe emirimo ey'okureeba ningyekorera. Naaba abakozi naaba niinyenda kukora eki, naaba niinyenda bankorere ekintu, niinyija nsiibaho ninkora nabo reero mbagira nti eki ekyakorwa nikyo kinkwenda gira eki kigumizemu. So nyowe kenyini niinye eky'okureeberaho ahabw'okuba nyowe naaba ntakumanya eki ndikwenda kikorwe, abakozi bangye tibakugira ki, tibakaakikora. So niiwe wenyini mukama w'ekintu nooba noomanya n'eki orikwenda. So ninye manager, ninye manager kandi ninye ki, ninye mukozi. Kandi niiwe boss. Byona but Buri kimwe kyona niiwe. Haine ebizibu ebi orikubugana omu kuhinga orutookye? Ahabwangye tinkazeeta challenges ahabw'okuba ekintu kyabaho Nooba nikyenda okirondore solution nikiba nikikwegyesa ngu ogire ekigirwa ki eki waahinduramu. So nyowe tinkaazeeta challenges nikiba kiri kukworeka eki oraagire ki eki oraakore. Maybe omushana kwonka nyowe nkaanye omushana owangye tiyaakiri challenge ahabw'okuba already nkareebera ahandi so owangye omushana ti kizibu. Kwonka ebindi. Sprinkler zo tizirakutwire akasente kaingi system egi. Ahabw'okuba so far system ei nyine eya irrigation so far eri omu miriyoni 18. Kandi nkaabe kiri ekyetengo kyangye ngu ngyongyere ahabw'okuba nkaabe nyine ngu nkaabe niinyenda ngu nyongyereho tanks ibiri ezindi at least nze aha rurengo ruze aha rurengo rya rwa miriyoni 30. So ku ndaabe ninsumuurura naagira ngu naasumuurura amaizi orutookye rwangye rwona oru naagamba acres 14 hoona haabayo nihahikwa amaizi. So n'obu naatwire esente miriyoni ikumi na zibiri kwonka niinyenda ngu zibe miriyoni ashatu. Reero ebe standard. Obundi n'abantu ku baakuba nibaija kureeberaho babe nibareebera ekintu kiri standard. So hati tinkahikire omutindo ogu nkugyenda aha irrigation. Ebindi ebi arikwenda kukora n'okwenda kutunga ente ngu abaase kutunga amasha garikumara. Endiijo future plan n'okuteekateeka ngu ahabw'okuba. Already hati noreeba nakugira ngu ningura ebishu by'omwani. Nkabaire ninteekateeka ngu ku naakugira ente nyingi, naagira ente zangye nka 20, oshange manure yoona ningikorera. So my future plan n'okugira ngu nyije ngireho nk'eitaka erindi mbyare ebinyaatsi ebingi so such that kugira ngu at least every 2 weeks mbe ninfuna nka fuso y'amasha, oshange ninkozesa amasha agakuruga aha, manure erikuruga omu aha Berex farm. Mbwenu otakutamu sente? Ntakuza kugura, yeah. Orutookye oru haine eki waarwihiremu? Ndi omu myaka 20 kandi egi eshaaha ei ndikugambira nyine bizinesi y'okushuubura eby'okwombekyesa kandi nyine abaana nibashoma ahabw'okuba already nyine abaana bashatu bari aha yunivasite n'abandi bari omu mashomero kandi tinkuteekateeka ngu n'amashomero makye so ekyo ninkiihiremu nyowe ahabwangye kandi naanye nimbaho. Achievement mpango kushanga. Kushanga abaana bangye nibashoma nanye ndiho ah n'egyo bizinesi ya. Byona n'orutookye. N'orutookye. Benon, ahabw'enki omuntu aine kutandika kuhinga orutookye? Eky'okubanza kya byona, orutookye ekirikubeera rurungi omuntu eki ashemereire kuba naarukundira, n'obu haakubaho ki, akatare kariho buriho. Kariho buriho, ebitookye nahabaho ki nibateekwa kugira ki? Kurya. Kandi ekindi eki nkugambira abantu, Nari omuntu weena orwandeebe amanye ngu abantu bari omu bariga omu kuhinga kandi nibenda kurya. So iwe oragumisiriza okaza omu kuhinga ebitookye abantu nibateekwa kugira ki? Kubirya. Ahabw'okuba mbwenu nindeeba nk'enyimaho abantu bari omu bari omu bakuura entookye nibaza omu myani kandi beebwa ngu ebitookye nitubikonsuminga locally. Akatare akandi naku kakufa itwe aha nituteekwa kurya. So ninkabe ninshaba ngu buri muntu weena n'obu arananka kwonka asige ebitookye agume nabyo ahabw'okuba akatere kabyo kariho kandi tikakakyendeera. Kandi na waaba oine ebitookye tokagira njara, tokabura kyokurya kandi omu banyankore nibagira ngu ebyokurya nibwo bugaiga. So washanga eka eine sente etaine byokurya nabwo tihaine oku erikuba eri. Omuntu orikwenda kutandika kuhinga orutookye nomuhabura ki? Eky'okubanza kya byona omuntu ahabw'okuba itwe omu Banyankore buri ka yoona eine orutookye, nootandikira ahari egyo emitumba ei oine, then ei waatandikiraho ogikore ebe standard. Reero ku oraashange ku oraareebereho waareeba ngu waagikora nk'oku orikukyetenga, reero ogume noobyara endiijo, noobyara nooyongyera ahabw'okuba nakyo nikihika kyetaagamu sente na munonga ekintu kya manure. So ku orikuheza kugira manure nanka waananka waaronda manure, nooguma noohangusya kurugiirira entasya ei oku erikwingana. Kandi orutookye rwo waarutandikire, oru orikuba oine orukye, niruguma nirwekora nirwongyeraho nirwongyeraho orundi. Mbwenu ekikuru omuntu n'okutunga eitaka. Yeah. Kandi abantu baingi omu nanka omu Nkore abantu baine eitaka ahabw'okuba tihariho eka etaine kishaayi ky'eitaka. So ekishaayi ky'eitaka nikiba kiri kihango. Nookora orutookye, noobaasa obutagira rutookye nk'orwangye kwonka noogira orutookye nabwo nirukuha sente. Mbwenu okutiina kukora nayo kiri ekizibu omu bantu? Abantu b'abairaguju baine obwoba. Oba ngira ngu n'obwoba kwonka nibatiina mbwenu nibenda ebintu ebikurahuka. Hati ku orikumugambira ngu nk'orutookye abara ngu yaakumara nk'okwezi ameezi nka mukaaga ahingire orutookye, mbwenu areeba nikiza kugira ki, oshusha ngu kiri hare atiina. Kwonka kyo waagumisiriza ameezi mukaaga n'akantu kakye okatandika kufuna esente zaawe n'ebyokurya. Owanyegaitaho eriizooba ninkusiima, puroguraamu n'obuhingi n'oburiisa. Nyine Benon Muhwezi niwe naatayayira eriizooba turi omuri Masheruka Sheema kandi twareeba okuhinga orutookye. Twayega bingi nyowe naiwe ahakuba omu puroguraamu egi nituba nitwegyesa buri muntu weena ahu ari kureeba ngu nawe obuhingi n'oburiisa yaabugoba. Turi aha Berex Farm, Berex Farm Egi n'eya Benon ei yaataireho kandi eky'amaani eki twayegaho munonga ni irrigation system. Hati aha ahu nyemereire waakureeba gye n'ahu ndibasi ni system y'amaizi. Amaizi naagaiha okwo ahansi gatambura gaza omu tanka ngigyo aho aharuguru then hati egyo tanka eba niyo yaasapurayinga orutookye erikukoresa system eya gravity mbwenu waaba oine orutookye wayegyera ahari Benon eriizooba ahakuba amaizi tihaine eki orikubaasa kufeerwa waaba oine amaizi omu farming yoona ei orikuba nookora. Yaagira ngu nayenda obu turaaze kugarukira aha nainga omu bwire bw'omu maisho kandi amaizi gabe geetoreire orutookye rwona kugira ngu omu bwire bw'ekyanda abaase kusapurayinga ebitookye nka butoosha. Kandi yaatworeka ngu n'ebishushu by'omwani waaba noobikoresa orikukoresa amaizi buzima noomaraho. Omuheereza waawe ndi Ivan Tusiime. Aha kamera nyine Asaph Turyaheebwa, Producer nyine Privence Akampurira. Ka tureebane Orwakabiri orurikwija, eshaaha nizo zimwe, TV niyo emwe, muraare kurungi.